Yan. Laki yan. Huli. Ay, laki. Ay, laki. Huli. Karpa. Laki niya. Laki. Meron pa dyan. Dalawa. Ayun, laki. Ayun, isa. Laki, oh. Ayun, laki. Ayun. Mataas na. Yung pa isa, meron pa dyan, oh. Yan, oh. Diyan pa. Ay, puro karpa. Oh, meron pa dyan, yung muna itas. Meron pa dyan, ay, brasi. Lalaki. Tatlo. Mas malaki yun sa dulo kanina, lakay. Ha? Sa dulo, pero uwits na yan. Kala ko hindi ko makukuha eh. May mga kasama pala yun, oh. Laki nito oh. Yun, oh. Oh? Buntis. Laki. Laki naman dyan, lakay, oh. Grabe. Sobrang laki mga kapay oh. Ah! Grabe. Laki nito. Laki yung lakay. Oh. Laki. Oh. Uy. Laki oh. Laki nga, oh. Lakay, oh. Grabe. Laki mga kapay oh. Yung mga... Ayan, oh. Ito pa dalawa. Napakailap po ano yan. Liin. Yun, oh. Grabe, dalawang laki, oh. Yung magkapatid siguro yan, no? Oo. Parehas, eh. Alam, wala na kanina. Meron pa pala. Kala ko hindi nakuha eh. Kala mo dalawa lang? Oo, kala ko dalawa lang. Ano, grabe. Parang... Paghawak ko, tusok ako ng isa eh. Ano, oh. Parang laki ng isa, oh. Okay. Yan siguro ina nila. Ganda naman kulay. Kulay ginto. Yun, oh. Tatlo. Ah! Isang hagisan lang. Ay, laki nitong isa. Pinakamalaki to. Laki nga. Yan siguro yung nanay nila, lakay. Garang punong kanina sa taas, kaso ano. Laki nga. Laki oh. Oh. Laki. Wow. Grabe, no. Oh. Giant. Giant. Ayos. Ganda ng kulay.